Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ July ha pa 12 nyi, chi peuˬ awˇ nyi, yawˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 33. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ taˇ baˬ taˉ. 16 k'oˆ ve awˬ yanˇ chi teˇ ceuˬ le le htaꞈ peˬ k'ai, pa k'ai piˇ lawˬ ve law. Caˬ ciˇ yehˬ tehꞈ k'oˆ ve, hkaoˍmonˇ yehˬ tehꞈ k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ htaꞈ baˬ taˉ ve Eˇliˆmaꞈlehˆ leh Nawˉmiꞈ hui ve yehˬ k'a lehˬ, Bawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo ca hpaw-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve, meuꞈ ve kaˆ ve chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon, hk'a bvuhˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui dawˇ-a ve hk'e mehˆ lawˬ leh, 16 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇliˆmaꞈlehˆ kaꞈ suh ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Maˍloˍ hkiˬloˍ kaꞈ suh ve, hawˉ hk'aˆ paˍ shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ leh, teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi tiˉ mehˇchawˇma shehˆ g'aˇ cawˬ taˉ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ cawˬ ve, ကံဆုံးမသွားလေရာ မိုးလိုက်လို့ရွာ k'oˆ ve, awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'ai kuiˬ lo mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ shaˍ leh g'aˇ htehꞈ k'awꞈ laˬ piˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ k'ai ve teˇ kaˬ le lo g'aꞈ k'ai piˇ ve. Ca taw Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo chehˇ-a leh meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ hpaw-e htaˇ, tuꞈ hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve chi awˬ hk'aw lo Eˇliˆmaꞈlehˆ leh Nawˉmiꞈ ve yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve, k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve pa taw oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, ca mehˍ peuˬ ve, ca suh peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, hpaw-e ve aꞈ kehˉ tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 16 hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ca hpaw peuˬ-aˉ leh, mehˍ peuˬ-aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ naˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ Nawˉmiꞈ htaꞈ nyi leh anˇ ve k'o, hto hpaw-e htaˇ k'o g'awˬ hpu paw sha leh g'awˬ hpu hpehꞈ sha leh, chi teˇ hkui keu peuˬ-e k'awꞈ la ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pa ve awˬ shinˉ htaꞈ pfuhˇ leh daꞈ jaˇ kehˬ hk'aw ve hk'aw lo ha lehˬ k'a tawˆ k'ai ve kaꞈ k'awꞈ la htaˇ keu keu peuˬ peuˬ lawˬ leh paˍ k'awꞈ la ve hk'e le. K'awꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le Nawˉmiꞈ htaꞈ nyi leh anˇ ve, oˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi leh Nawˉmiꞈ kaꞈ k'awꞈ anˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve pa taw haˍ leh ngaˬ hui awˬ hpaw-e ve te ve ponˬ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ kaꞈ maˇ hpaw leh chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, k'awꞈ hpehꞈ sha leh awˬ hk'aw leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh chehˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ, oˇ ngaˬ Nawˉmiꞈ taˇ kuˬ laˇ loˬ, ngaˬ htaꞈ maˍ raˆ tehꞈ kuˬ laˇ loˬ tehꞈ Nawˉmiꞈ yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ 16 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇliˆmaꞈlehˆ leh Nawˉmiꞈ ve yehˬ k'a chi paw sha jaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ te leh, chaw kaꞈ suh peuˬ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ-e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo htawˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ lehˬ caˇ tuˬ htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 4 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ meuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ Saˍtanˍ Yeˍsuˆ htaꞈ beˬ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve pa taw, choꞈ kaˬ lo chehˇ k'o meuꞈ suh la dawˇ leh, Eˇliˆmaꞈlehˆ leh Nawˉmiꞈ hui lehˬ, maˇ meuꞈ kuiˬ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ la ve htaꞈ dawˇ haˍ ve, ca taw caˇ tuˬ ceh mawˬ leh vaˇ maˇ mawˬ ve ngaˇ k'o, biˇ hk'awꞈ yaw tuˬ yoˬ. Pfuhˇ faiˍ ceh vaˇ pfuhˇ ma naˇ laˇ naˇ laˇ te ve ceh mawˬ leh vaˇ maˇ mawˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, hteˇ k'aˉ ve va awˬ hk'aw lo, hteˇ k'aˉ ve va awˬ hk'aw lo yawˇ yaw tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw caˇ tuˬ htaꞈ ceh taˇ nyi tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Caˇ tuˬ htaꞈ ceh nyi leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh caˇ tuˬ htaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai shoˇ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a, awˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇliˇmaꞈlehˆ leh Nawˉmiꞈ lehˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ-e laˇ dawˇ ve pa taw, caˇ tuˬ cawˬ kuiˬ lo hpaw-e ve yoˬ. Chi pa taw Behˍlehˍhehnˍ venˇ k'oˆ ve chaw caˬ ciˇ yehˬ maˇ heˆ k'o, hkaoˍmonˇ yehˬ hpehꞈ ve, awˬ bon cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ hui htaꞈ chehˇ tcuh taˍ ve htawˇ, Choˬ kaˬ lo teˇ hkui g'a haˍ ve g'a tuꞈ hkanˍ ve chi htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh hpaweh ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh k'awꞈ taˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui teˇ hkui meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve awˬ lawn ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ bon maˍ kuiˬ lo gaˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Iˉcaˆ awˬ co kaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve pa taw leh, hpaweh tehꞈ te ve htaˇ G'uiˬsha chaw maˇ hpaweh tcuh leh Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ tcuh leh oˇ kaˬ lo Iˉcaˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ co htaˇ k'o hpaweh ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaweh ve, Chi pa taw meuꞈ ve kaˆ ve haˍ ve g'a hpuˇ a laˇ k'o, hpaweh gaˇ ve chaw chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ ve chi a htoꞈ ma ve le. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ na nyi sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ k'o, nawˬ hpaweh a k'oˆ lehˬ, awˬ bon maˇ g'a-oˬ le. Hpfuhˆ k'ai hpfuhˆ ce chehˇ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'aˇ suh lonˉ ce chehˇ ve haˉ pui shiˍ chi awˬ g'uiˬ miˇ maˇ tcuhꞈ g'a ceˇ. Nawˬ teˇ kaꞈ tiˉ maˇ chehˇ leh hpaw toˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ nawˬ geh chehˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh, chaw yaˇ lehˬ caˇ tuˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh caˇ tuˬ g'a ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ leh, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ laˇ k'o, tuꞈ kuiˬ g'a hpuˇ a laˇ k'o, caˇ tuˬ cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ hpaw e tuˬ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawˉ peuˇ nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ sheˍ tehꞈ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 118 awˬ taweh 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ daꞈ ve, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ te maˇ g'a laˇ k'o, a shu te laˇ g'a tuˬ le. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, caˇ tuˬ hk'awꞈ cawˬ le. Ca laˇ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo chehˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, chehˇ kuiˬ daꞈ ve hk'awꞈ cawˬ le. Awˬ ti htaꞈ g'aꞈ ca laˇ. Chi pa taw, Eˇliˇmaꞈlehˇ leh Nawˇmeˍ kaꞈ, oˇ meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la-oˬ mehˍ, taˇ chehˇ lo mehˍ kuiˬ chaw chehˇ k'o meuꞈ suh la k'oˆ leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve, oˇ kaˬ lo ca taˇ tuˬ e ve, oˇ kaˬ lo a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ k'ai k'o, Eˇliˇmaꞈlehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Maˍloˍhkiˍ luˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, suh tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ ve pa taw yawˇ hui k'ai ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve leh yawˇ dawˇ gaˬ ve hk'aˇ suh k'ai ve, oˇ ve hk'aˇ suh te ve teˇ yanˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Luˬ ve sheˆ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw a htoꞈ ma loˍ la le. Awˬ g'uˇ suhˍ lo a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ nyi mawˬ a ve shiˍ a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ k'oˆ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a sheˍ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'aˇ va nyi, G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve laˇ. Nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve laˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ-oˬ ve laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ mawˬ ve, G'uiˬsha gu a ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 45:5 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ ngaˬ choˬ kaˬ lo hawˉ baˬ laˇ ve dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw teˇ naꞈ kaꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ peu a laˇ ve k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hawˉ caˇ laˇ ve pa taw nawˬ hui nyi ma hk'aw taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ hui meuꞈ ve kaˆ ve g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ leh ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo feu laˇ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇsehꞈ chi yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, yawˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve chi hk'aˬ ma haꞈ g'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ taˇ caˇ va, mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aˇ taˇ caˇ va, nawˬ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ maˇ Laˇ hoˍ yaˇ teˇ ceuˬ chaw hpaw gaˇ puiˉ jaˇ ve le, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ laˇ k'o, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ e ve yehˬ aꞈ kehˉ nyi ma sha leh chehˇ pyawˬ ve awˬ ti maˇ cawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ, a shu yawˇ ve hk'aˆ, a shu yawˇ ve yehˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ti miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca peu ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca hpaw chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. A shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ, ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ sheˍ. Shehˆ ma teˇ maˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ chehˇ a kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ taꞈ iˉ chehˇ htaˇ nawˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ htaˇ nawˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaꞈ k'oˆ ve naˉ, iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh hpfuhˆ ce lo ce chehˇ ve haˉ pui shiˍ htaꞈ g'uiˬ miˇ ca tcuhˆ maˇ g'a, yawˇ hpfuhˆ k'ai chehˇ ve pa taw. Chi pa taw nawˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ yuˬ leh nawˬ dawˇ a ve hk'e le, nawˬ nyi mawˬ ve hk'e nawˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ nawˬ geh lo maˇ gaˬ la. Laˇ hoˍ haˍ ve lehˬ hpaw haˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve hpaw hk'e jaˇ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Chaw teˇ g'aˇ suh laˇ k'o, chehˇ kuiˬ maˇ daꞈ k'o, teˇ hk'aˆ k'awꞈ jiˇ ve, yehˬ chi teˇ yehˬ ve te ve zuhˇ kaꞈ maˇ nawˬ sheˍ. Hk'e a teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw-e tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve, yoˬ choˬ kaˬ lo cehˬ hkuiˉ duˇ a ve yehˬ suhˉ te ve hk'aˬ mvuh kaꞈ maˇ g'a chehˇ sheˍ. Lehˬ chaw teˇ g'aˇ suh ve pa taw teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw-e tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve, hk'aˬ k'ai kaꞈ hk'aˆ piˍ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve, htaꞈ ma hk'aˬ k'ai kaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ tiˉ taˍ chehˇ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ ca paw sha la maˇ g'a. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma ve loˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˆ yeˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo chehˇ tcuh laˇ k'o, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ aꞈ, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ hk'a dehꞈ chehˇ aꞈ. Taˇ hpaw-e le, hpaw-e ve Eˇliˇ maˍ lehˆ leh, Nawˇmeꞈ hui tanˇ tuˬ lonˉ g'a hpuˇ taˍ ve, awˬ bon cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ k'awꞈ pa k'o, luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ puiˉ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hpaw-e leh, chehˇ kuiˬ cawˇ-e leh paw sha la ve cawˬ ve hk'e, hpaw-e leh hpaw haˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, choˬ kaˬ lo yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve pa taw, nawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ le, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chaw nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ceh yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ceh tiˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ca e laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw yawˇ awˬ pon maˇ heˆ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ leh Aˍbraˍhanˍ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ chi hk'aˬ ve teˇ kaˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ve teˇ hk'aˆ le, hk'aˬ ve teˇ ti le. A yeˉ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ a ve awˬ ti oˇ ve lehˬ, nawˬ awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a kuiˬ, oˇ kaˬ lo chehˇ k'o hpehꞈ sha hehˉ, oˇ kaˬ lo chehˇ k'o daꞈ la hehˉ dawˇ leh k'ai ve teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ hpehꞈ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai puiˉ ve, miˬ tawˍ kuiˬ daꞈ jaˇ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo Lawˇtaˍ leuˆ yuˬ a ve, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ, paw sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ co ha hpawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai leh hk'a peu-eˬ kaꞈ sho k'ai taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon g'a ve chehˇ kuiˬ lehˬ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve awˬ ti lo maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti oˇ ve teˇ ti lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ bon cawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ taˇ baˬ taˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ chiˇ baˬ le. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ taˇ baˬ taˉ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nawˬ hk'awꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo g'a nawˇ la leh, teˇ nyi ma a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ zuhꞈ mvuh nawˉ lehˬ cawˬ ve k'aˉ caˇ kuiˬ htaꞈ nyi leh k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve law. Eˇliˇmaꞈlehˇ leh Nawˇmeꞈ hui lehˬ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ htaꞈ baˬ taˉ leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, oˇ kaˬ lo hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sho k'ai taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Nawˇmeꞈ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon g'a ve chehˇ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve k'o, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gaˇ sha ve ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, mui caˇ vaˇ caˇ ve, a shaꞈ hu ve, kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ to g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ biˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ yaꞈ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ k'a te peuˬ g'a ve leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aw lo hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Shu nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nyi ma luˬ a meh, dawˇ maˇ cawˬ-oˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ neˇ buiˇ keu la leh, hpu shi yuˬ a leh, lawˬ la pa taw, ngaˬ ve co ha g'a nuˇ caˇ peuˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caꞈ cawˬ lawˬ, co ha shaꞈ awˬ g'a piˇ ve yaꞈ k'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, g'a nuˇ jaˇ k'o maˬ, awˬ g'a piˇ laˇ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ meh. Hpu shi meuꞈ a, hpu shi meuꞈ a, ca liˇ ca meuꞈ ca yeˇ g'a co-e leh, G'uiˬsha a loˍ htawˇ maˇ ca g'a-oˬ, maˇ chehˇ maˇ cawˇ g'a te caˇ sheˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caꞈ cawˬ lawˬ, co ha shaꞈ awˬ g'a piˇ ve yaꞈ k'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, g'a nuˇ jaˇ k'o maˬ, awˬ g'a piˇ laˇ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ meh. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caꞈ cawˬ lawˬ, co ha shaꞈ awˬ g'a piˇ ve yaꞈ k'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, g'a nuˇ jaˇ k'o maˬ, awˬ g'a piˇ laˇ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ meh.